Flor, yo no oigo bulla, ¿dónde están estos tipos? Va, Toño, echarle agua. Deme, vaya, tenga luz para ir a lavar eso. No me mira nada el video. Alguien me picó. Ah, espere que le pique, a ver si va a andar diciendo alguien me picó. Ya no. Ay, ay, sí, echa a verla. Eso fue una hormiga, Toño. Fue una hormiga, dolor. ¿Hormiga negra? Ya no, papá. ¿Cuándo se apaga el cristal? ¿Ah? Déjalo, tu hijo quiere hacerlo. Oiga, póngale al juego. Ay, no, Emilia, ese burro es único. Déjalo que seguro quiere hacerlo. Cuidado, Seth. Así tengo que Mira a hacer. tu papá, ¿ves? Mira a tu papá. Papi, tengo que hacer así. Sí. No es tan buena que la hizo. Seth. Seth. Voy. Ya no, papá. Ay, me está quemando los pelos. Me estoy quemando los pelos. No tan seca. No, tan cerca no porque van a comer olor a... Ya, ahora comamos. Ya comámoslo. Ahora comemos.